We'll begin. Yes, Gurudev, but should I do like simultaneous translation for both the language, or how should I do? Well, when you're translating, they will be translating Chinese. I will speak. I'll speak, and after when you start translating, they will speak Chinese. But there should be two channels, you know. So it's going on. The Chinese and the Thai goes on at the same time. But do you want to hear me translating or not? Yeah, well, I have to hear because I don't know when you stop. Oh, okay. Okay. Recording in progress. Then I will add one more Nepali here. We're going to have Nepali translation as well? Yes. Who's going to do that? Huh? Kṛṣṇa Mataji, the student from... Kṛṣṇa. Okay, we can. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Sunyavari Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're speaking on the Sri Isopanisad. Can you share the screen with me, Archana? Yeah? All right, so we're speaking on the Sri Isopanisad this evening. We're beginning mantra number 14. So we'll begin by chanting the Sanskrit. วันนี้นะคะเราก็อ่านจากอิโสปนิชัดเริ่มจากมันตราที่14นะคะ Sambhūtiṁ ca vināśaṁ ca yastad vedobhayaṁ saha vināśena mṛtyuṁ tīrtvā sambhūtyāmṛtam aśnute. We'll chant again. Sambhūtiṁ ca vināśaṁ ca yastad vedobhayaṁ saha vināśena mṛtyuṁ tīrtvā sambhūtyāmṛtam aśnute. Sambhūtiṁ ca vināśaṁ ca yastad vedobhayaṁ saha vināśena mṛtyuṁ tīrtvā sambhūtyāmṛtam aśnute. Translation. One should know perfectly the personality of Godhead, Sri Kṛṣṇa, and his transcendental name, form, qualities and pastimes, as well as the temporary material creation with its temporary demigods, men and animals. When one knows these, he surpasses death and the ephemeral cosmic manifestation with it, and in the eternal kingdom of God, he enjoys his eternal life of bliss and knowledge. คำแปล
เราควรรู้องค์พระผู้ว่าสรีกฤษณะพระนามรูปลักษณ์คุณสมบัติและลีลาทิพย์ของพระองค์โดยสมบูรณ์รวมทั้งการสร้างทางวัตถุที่ไม่ถาวรพร้อมทั้งเหล่าเทวดามนุษย์และสัตว์ที่ไม่ถาวรเมื่อรู้สิ่งเหล่านี้แล้วจะข้ามพ้นทั้งความตายและปรากฏการณ์ทางจักรวาลที่ไม่ถาวรและที่อาณาจักรนิรันดรขององค์พระผู้ว่าเราจะรื่นเริงกับชีวิตอมตะนิรันดรแห่งความปลื้มปิติสุขทิพย์และความรู้ Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. By its so-called advancement of knowledge, human civilization has created many material things, including spaceships and atomic energy. คำอธิบายโดยศิลปภานจากสิ่งสมมติว่าเป็นความเจริญก้าวหน้าทางความรู้ความเจริญก้าวหน้าของมนุษย์ได้สร้างสิ่งของวัตถุมากมายรวมทั้งจรวดและพลังงานนิวเคลียร์ Yet it has failed to create a situation in which people need not die, take birth again, become old, or suffer from disease. แต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถสร้างเสรีภาพจากการแก่ความเกิดการเกิดโรคภัยไข้เจ็บและความตายได้ที่ไหนที่มีYes, I can go on, yeah? Whenever an intelligent man raises the question of these miseries before a so-called scientist, the scientist very cleverly replies that material science is progressing and that ultimately it will be possible to render man deathless, ageless, and diseaseless. เมื่อใดที่คนมีปัญญาถามถึงความทุกข์เหล่านี้ต่อหน้าพวกที่สมมติว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์พวกเขาจะตอบอย่างฉลาดว่านักวิทยาศาสตร์ทางวัตถุกำลังเจริญก้าวหน้าและในที่สุดอาจจะเป็นไปได้ที่จะทำให้มนุษย์ไม่ต้องตายและไม่ต้องแก่ Such answers prove the scientist's gross ignorance of material nature. คำตอบเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความโง่เขลาของนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับธรรมชาติวัตถุ In material nature, everyone is under the laws of matter. ในธรรมชาติวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎอันเข้มงวดของวัตถุ Everyone must pass through the 6 stages of existence. และต้องผ่าน6ขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลง Take birth, grow, maintain for some time, produce some byproducts, and then begin to grow old and finally die. คือการเกิดเจริญเติบโตคงอยู่ชั่วขณะสืบพันธุ์หดตัวและในที่สุดต้องตาย Nobody in this material world can go beyond these 6 laws of transformation. แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่มาสัมผัสกับธรรมชาติวัตถุจะอยู่เหนือปรากฏการณ์6ประการแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ Therefore, no one, doesn't matter if they're a demigod or a man or an animal or a plant, no one can survive forever. No one can live forever in the material world. ฉะนั้นแล้วไม่มีผู้ใดไม่ว่าจะเป็นเทวดามนุษย์สัตว์ต้นไม้หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่จะอยู่เหนือกฎของโลกวัตถุนี้ได้ So in this first paragraph of the purport, Srila Prabhupada is explaining the foolishness of the materialistic civilization.
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในย่อหน้าแรกเนี่ยศิลปภพทรงอธิบายเกี่ยวกับความโง่เขลาของการพัฒนาทางโลกวัตถุ They have made a lot of advancement. Different technologies, new technologies have developed. แต่เราจะบอกกันว่าเรามีการพัฒนามากมายใหม่ที่มีเทคโนโลยีอันใหม่ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย Now everybody can have a hand phone and we can call each other on the other side of the world very quickly. แล้วก็สมัยนี้แค่แบบว่ามีแค่โทรศัพท์พอก็สามารถทำให้เราเนี่ยอยู่ในอีกมุมหนึ่งของโลกได้แล้ว But at the same time, the problem of life is still there. The problem of old age, disease, and death. แต่ว่าปัญหาเดิมเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่ก็คือปัญหาแห่งการได้รับโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ปัญหาที่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้อยู่เหมือนเดิม But material scientists, they're always trying to encourage the people. They tell them very soon, we will make you won't have to suffer any disease. แต่ว่าเขาก็จะให้เราคิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเป็นอิสระแล้วจากการที่เราเนี่ยเราต้องไม่ต้องมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราจะเป็นอิสระได้เขาให้ความคิดแบบนั้นกัน Yeah, very soon we will have the formula so that you will not grow old. แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพัฒนาแล้วนะแล้วเราจะไม่ต้องแก่แล้วนะ And they say now people are living longer. They live longer lives now than before. แล้วก็บอกว่าผู้คนเนี่ยจะสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้อะไร But we see the same miseries are there for all different forms of life. แต่ว่าเราสามารถดูได้ว่ามันมีโรคภัยไข้เจ็บที่จะมันก็ให้กับมันมีอยู่ในทุกสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทใด Even the demigods have to worry about these things, about giving up their body. แล้วทุกคนเนี่ยก็มีปัญหาเดียวกันหมดก็คือเกี่ยวกับการที่ตัวเองเนี่ยจะทิ้งร่าง And we see the animals and the plants, they also age, they also get old, and they also die. ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเป็นปัญหาเดียวกันก็คือเขาก็ต้องมีอายุมากขึ้นแล้วก็แก่แล้วก็ตายไปในที่สุด And they also suffer disease. แล้วเขาก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บด้วยเขาก็มีความทุกข์จากประการนั้น These are the miseries of the material world. อันนี้คือความทุกข์จากโลกวัตถุนี้ So although we claim we have advanced with new technology, more comfortable living, but the same miseries are there. ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าโลกเนี่ยมันพัฒนาแล้วเรามีการใช้ชีวิตที่มันสะดวกสบายกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เราก็จะแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาเดิมๆอันนี้อยู่ The medical science is working to try to cure the disease, but still the doctors themselves are dying. แต่ว่าเขาบอกว่ามีการพัฒนามีด็อกเตอร์มามากมีคุณหมอมามากมายแต่ก็ไม่มีใครที่จะช่วยได้เลยทุกอย่าง So we have to understand you cannot counteract, you cannot overcome the laws of the material nature just by material science. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาอยู่เหนือปรากฏการณ์มาอยู่เหนือกฎแห่งธรรมชาติวัตถุได้ The miseries of the material world will remain if you only have, unless you have a spiritual solution. Only spiritual life can solve the problems. ต้องเป็นแค่ชีวิตทิพย์เท่านั้นที่จะสามารถแก้ความเป็นอยู่ทางวัตถุได้ We will read more from Prabhupada's purport. The duration of life varies according to species.
อายุขัยของชีวิตอาจต่างกันตามเผ่าพันธุ์ Lord Brahma, the chief living being within the material universe, lives for millions and millions of years. พระพรหมผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าของสิ่งมีชีวิตอยู่ภายในจักรวาลวัตถุนี้ซึ่งมีเวลาอายุขัยเนี่ยเป็นร้อยล้านปี But a tiny germ lives for only a few hours. แต่ก็มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นเหมือนกับจุลินทรีย์ตัวเล็กๆเนี่ยมีชีวิตอยู่เป็นแค่ไม่กี่ชั่วโมง No one, no living entity in the material world can live forever. ไม่มีสิ่งมีชีวิต因为物质世界之内没有生物能永恒的活下去。Tulasimaji, I changed to Subhudaya. He said to me. Yeah, we don't want to hear the Chinese. That's no good. You got to separate that. Yeah, I changed to Prabhuji already. Okay. Okay, so everything takes birth and it lives for some time, and then it grows old and gradually it dies. เพราะฉะนั้นตามปกติแล้วเนี่ยก็คือเขาจะมีชีวิตอยู่บางช่วงขณะเขาจะเติบโตขึ้นมีชีวิตอยู่บางช่วงขณะแล้วในที่สุดก็จะตายไป So this is the law of the material nature. แล้วนั่นก็คือเป็นกฎแห่งธรรมชาติวัตถุนั่นเอง And even the Brahmas in each universe, there's a Lord Brahma, and each of these Brahmas in each universe, they all grow old and they have to die. They have to give up their bodies. แล้วแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหมวดของพระพรหมเนี่ยเขาก็ต้องทิ้งร่างนี้เหมือนกัน So this whole material universe is called the place of death. การปรากฏการณ์ทั้งหมดของจักรวาลนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นสถานที่แห่งความตาย In the Bhagavad Gita, Lord Kṛṣṇa describes, for one who has taken birth, death is certain. ในพระคัมภีร์ในคริสต์ทรงได้บอกไว้ว่าใครก็แล้วแต่ที่เกิดมาเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยจะต้องตาย But then Lord Kṛṣṇa also continues in the Bhagavad Gita. He said, after dying, then one will take birth again. แล้วคริสต์ก็บอกต่อในพระคัมภีร์ว่าหลังจากที่เขาตายแล้วเนี่ยเขาก็จะถือกำเนิดอีกครั้งหนึ่ง So this is the nature of life in the material world. อันนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติของชีวิตในโลกวัตถุนี้ We take birth, live for some time in a body, and then we die, we give up that body, we take another body. Hare Krishna. Can you hear me, Archana? Hare Krishna, Guru Maharaj. Yes, can you hear me? Your voice is not coming. Oh, why? Is it breaking? Okay, now okay. ก็คือบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่เกิดมาในโลกวัตถุนี้เนี่ยจะมีชีวิตอยู่ช่วงขณะหนึ่งแล้วก็พอระยะเวลาผ่านไปเขาก็จะสูญสลาย And different living entities will live for different amounts of time. และแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีอายุขัยที่แตกต่างกัน We said Brahma lives for millions of years. พระพรหมเนี่ยมีชีวิตอยู่เป็นล้านปี But the germ will only live for a few hours. แต่ว่าไอ้สูตรอันนี้เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยมันจะอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมง But in the course of the few hours, that germ will experience all the different phases of life. Are you hearing me, Archana? Hare Krishna, Gurudev. Yeah, can you hear me? Oh, okay. Now I can hear. I don't know why your voice is lost. Okay, now okay. Now okay, Guru Maharaj. Okay. Can you repeat that again? So I'm saying that different living in the course of life,
they will experience all the different phases. Although they don't live for the same amount of time, but within the course of that life, maybe a few hours, they experience taking birth, growing up, and then growing old, and then dying all in a few hours. แล้วก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยแต่ว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีอายุขัยที่แตกต่างกันแต่ตามอายุขัยของเขาเนี่ยทุกสิ่งมีชีวิตจะได้มีการผ่านการเจริญเติบโตทั้ง6ขั้นตอนนี้ก็จะมีการเกิดมีการโตคงอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็จะตายคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับเขาภายในตามช่วงอายุขัยที่เขาได้รับมาSo, Prabhupada says, material scientists and politicians are trying to make this place without death. และศิลปภานก็บอกว่านักคาดคะเนทางปรัชญาเนี่ยและนักการเมืองเนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้สถานที่นี้เนี่ยไม่มีความตาย But they don't understand that it's a spiritual world where there's no death. In the material world, this is the place of death. แต่เขาเนี่ยไม่มีความเข้าใจว่าความจริงเนี่ยไม่มีความตายเนี่ยมันจะต้องเป็นโลกทิพย์ในโลกวัตถุนี้เนี่ยเราไม่สามารถมีสิ่งเหล่านี้ได้ So these scientists and politicians, they have no education. They never read any of the Vedic literature. เพราะว่านักการเมืองเหล่านี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่เคยอ่านเกี่ยวกับพระเวทเลยเขาก็เลยไม่มีความรู้พระเวท If they would read the Vedic literature, if they would read the books like Bhagavad Gita, they would learn about the spiritual nature. ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยได้อ่านคัมภีร์พระเวทเนี่ยเช่นหนังสือพระวกิตาอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ความรู้พระเวทเขาจะมีความรู้พระเวทหน่อยแต่เขาไม่ได้ศึกษา But these materialistic people only know about the material world. They have not. They don't know that there's another world. There's a whole other world, the spiritual world. แต่เขาไม่รู้ว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งของโลกมันมีในส่วนที่เป็นโลกทิพย์ด้วยเขาเนี่ยไม่รู้อะไรตรงนั้น So the scriptures, the Bhagavad Gita will teach us about the spiritual world. แต่พระวกิตาเนี่ยจะสอนเราเกี่ยวกับโลกทิพย์ But the problem is that people today, they're very materialistic and they don't like to take knowledge from the scriptures. แต่ปัญหาก็คือบุคคลในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเป็นนักวัตถุนิยมมากคือเขาเนี่ยไม่อยากจะรับเอาความรู้ทิพย์ They will read newspapers, they will watch television, they will watch movies, they will take their knowledge from these things, but they won't like to read scriptures. เขาจะหาความรู้จากการที่ดูข่าวดูหนังดูภาพยนตร์ Material knowledge is always changing. They always have to update. They're always out of date with their material knowledge. อันนี้เนี่ยเป็นความรู้ทางวัตถุเนี่ยมันไม่เคยจะทำให้บุคคลเนี่ยพัฒนาความรู้ที่แท้จริงตรงนี้ได้ So Srila Prabhupada quotes a verse from the Vishnu Purana. พระพุทธเนี่ยทรงอ้างอิงจากพระคัมภีร์ที่ชื่อว่า Vishnu Purana. So there it is said that Lord Vishnu possesses different energies. ตรงนี้เนี่ยบอกว่าพระวิษณุเนี่ยทรงมีพลังงานต่างๆ So there are two main energies. One is called para, meaning superior, and the other is apara, meaning inferior. พลังงานเนี่ยก็มีชื่อว่าภาระแปลว่าพลังงานเบื้องสูงแล้วก็อภาระหมายถึงพลังงานเบื้องต่ำ And the living entities, like all of us, not only humans, but all different living entities, all different forms of life, they belong to the superior energy. Superior energy means the para shakti. แล้วก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่ภายใต้งานเบื้องสูงนั่นก็คือภาระ The material energy
in which we live, that is the inferior energy. แต่ว่าพลังงานวัตถุซึ่งปัจจุบันนี้เราถูกพันธนาการอยู่หรือว่าเราอาศัยอยู่นี้เนี่ยเรียกว่าพลังงานเบื้องต่ำหรือว่าอภาราปากิจ Right. The material energy means the different elements of creation like earth, water, fire, air, ether. พลังงานเบื้องต่ำนี้เนี่ยหมายถึงธาตุที่เป็นวัตถุอย่างเช่นดินน้ำลมไฟอากาศ You can see there's no consciousness in the material energy. สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือไม่มีจิตสำนึกในธาตุวัตถุนี้เนี่ยจะไม่มีจิตสำนึก But the living entities have consciousness. แต่ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีจิตสำนึก The birds living in the trees, they have consciousness. สิ่งมีชีวิตอย่างเช่นนกเนี่ยที่อาศัยอยู่บนต้นไม้เนี่ยเขาจะมีจิตสำนึก The dogs, they have consciousness. สุนัขเองก็จะมีจิตสำนึก Even the trees and the flowers have consciousness. แม้แต่ต้นไม้แล้วดอกไม้เนี่ยก็มีจิตสำนึก And the vegetables, the different things which we grow on the land, they're also conscious. แม้แต่ผักที่เราปลูกจากพื้นดินเนี่ยอันนั้นก็มีจิตสำนึกเหมือนกัน So the material world is made by this energy, this inferior energy, para, the apara prakriti, inferior, apara. เพราะฉะนั้นโลกนี้เนี่ยถูกสร้างโดยอัปภาระนั่นก็คือถูกสร้างโดยพลังงานเบื้องต่ำที่เป็นวัตถุ And it's this material energy which covers our consciousness with ignorance. แล้วก็อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ปกคลุมเราอยู่ปกคลุมจิตสำนึกทิพย์ของเรา And because of ignorance, we engage in material activities. และด้วยอวิชชานี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยมันก็กระตุ้นให้พวกเราเนี่ยทำในกิจกรรมที่เป็นวัตถุ We want to enjoy the material world. ทำให้เพื่อให้เราเนี่ยสนองความสุขกับโลกวัตถุนี้ We think this world is just there for us to enjoy. โดยที่เราเนี่ยคิดว่าโลกนี้เนี่ยมันมีอยู่ให้เราเนี่ยสนองความสุข But we should understand there's another energy different from the material energy. There is the spiritual energy. แต่เราจะต้องเข้าใจว่ามันมีพลังงานหนึ่งที่มันเหนือกว่าพลังงานนี้คือพลังงานเบื้องสูงหรือพลังงานทิพย์นั่นเอง The material energy is inferior energy. พลังงานโลกวัตถุเนี่ยคือพลังงานเบื้องต่ำนั่น The living entities, they're actually meant to be the superior energy. สิ่งมีชีวิตเนี่ยตามจริงเนี่ยเขาจะขึ้นอยู่กับพลังงานเบื้องสูง And there's a superior energy which is the spiritual world. แล้วก็มีพลังงานเบื้องสูงพลังงานเบื้องสูงเนี่ยคือหมายถึงโลกทิพย์นั่นเอง Yeah, there's just the spiritual world is it's made up of this spiritual energy. The spiritual world is eternal, it is without death, and it is the kingdom of God. เพราะว่าโลกทิพย์เนี่ยแต่เปรียบไปด้วยสามอย่างก็คือมันเป็นอมตะมีความปลื้มปิติสุขแล้วก็คงอยู่นิรันดรเป็นสถานที่นิรันดรขององค์พระเขาวะ And this abode, this spiritual world, is described in the Bhagavad Gita in chapter 8. แล้วก็โลกทิพย์นี้เนี่ยได้อธิบายไว้ในภควคีตาในช่วงประมาณบทที่ 8 Right, there it is said,
parastasmattu bhavanyo vyakto vyaktat sanatanaha yassa sarveshu bhuteshu nashyatsu na vināśyati. Right? Lord Kṛṣṇa is describing that there's another abode beside this material world which is eternal. ตรงนี้คริชนาก็ทรงอธิบายถึงดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่เป็นโลกที่เป็นอมตะถาวร All the material planets, there are many planets in the universe, and some are in the upper region of the universe, some are in the lower region of the universe, and some are in the middle. เพราะฉะนั้นดาวเคราะห์ของโลกวัตถุทั้งหมดเนี่ยก็มีตำแหน่งที่แตกต่างกันบ้างดาวเคราะห์เนี่ยอยู่เบื้องสูงบางดาวเคราะห์อยู่ตรงกลางบางคนอยู่ตรงล่าง There are planets like the sun and the moon and Venus, and they're spread throughout the universe. ก็มีพลังงานเหล่านี้จะมีดวงดาวที่เป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวพระศุกร์มันกระจัดกระจายไปอยู่ทั่วทั้งจักรวาล But these planets don't exist forever. They only exist for the lifetime of Brahma. They're not eternal. เพราะฉะนั้นดาวเคราะห์เหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นอมตะหรือว่าไม่ได้มีอยู่ชั่วนิรันดรมีอยู่แค่ตามช่วงอายุของพระพรหมเท่านั้น And some planets in the bottom of the universe, the lower planets, they get destroyed after one day of Brahma. แล้วก็มันก็มีโลกดาวเคราะห์บางดวงเนี่ยที่อยู่เบื้องต่ำเนี่ยเขาเนี่ยจะโดนทำลายล้างหมดเมื่อครบ1 วันของพระพรหม And then they're created again the next day. So every day of Brahma they create the lower planets. แล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อีกเมื่ออีกวันหนึ่งของพระพรหมมาถึง But on the higher planets, it's different. Time is also different. แต่ว่าในดาวเคราะห์ที่สูงกว่าเนี่ยมันต่างกันแม้แต่การเวลาก็ต่างกัน Just like time is different, we say 1 year on this planet is equal to only 24 hours on one of the upper planets. ได้บ่งบอกถึงระยะเวลาไว้ว่า1 ปีของโลกวัตถุนี้เนี่ยเท่ากับ24 ชั่วโมงของโลกเบื้องบน So the time scale is different depending on where you are in the universe. เวลาเนี่ยก็จะต่างกันตามตำแหน่งที่เราอยู่ในส่วนไหนของจักรวาล In the same way, the different ages is also different in different places in the universe. แล้วเหมือนกับอายุเนี่ยก็ต่างกันตามแต่ละบุคคลแต่ละสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตามแต่ละส่วนของจักรวาล We know there are 4 ages. There's the Satya Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, Kali Yuga. Or you can say the Golden Age, the Silver Age, the Copper Age, and the Iron Age. อายุใครเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละยุคก็คือมีตั้งแต่สัตตยุคก็คือยุคแรกยุคที่2เตรตยุคดวาปยุคแล้วก็กาลยุคอายุไขของมนุษย์เนี่ยก็จะต่างกันไป So the Kali Yuga, that lasts for 432,000 years. แล้วกาลยุคเนี่ยมีอายุไขทั้งหมด 432,000 ปี And if you add up the 4 ages, the Satya Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, and Kali Yuga, if you add them all up together, then the time of the 4 ages together is 4,320,000 years. Oh no, 43,200,000 years.
33 million โอเคถ้าเกิดว่ารวมทุกอย่างนี้เข้าไปทั้ง4ยุครวมกันก็จะมีอายุไขทั้งหมดเป็นตัวเลข32 ล้านปี So that's the time on this planet, but on the higher planets, that time is only 12,000 years. ในโลกนี้เนี่ยมันเป็นระยะเวลาประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเรามาดูจากอายุจากโลกที่อยู่สูงกว่าเราเนี่ยมันจะประมาณแค่12 ปี And the one day of the life of Brahma is equal to the 12,000 years multiplied by 1,000. แล้วก็อายุของพระพรหมเนี่ยเอา12,000 ปีบนโลกสวรรค์เนี่ยคูณไป 1,000. And then one night of Brahma is the same length of time as the day. แล้วก็1 วันของพระพรหมเนี่ยคือก็มีระยะเวลาเท่ากับเราSo, because in Bhagavad Gita, Kṛṣṇa says, Sahasra Yuga Paryantam Aharyat Brahmano Vidu, that 1,000 ages taken together is the duration of one day of the life of Brahma. ตรงนี้เนี่ยคริชนาก็บอกว่าการผสมยุคนี้เนี่ยเป็นทั้ง4ยุคเนี่ยประมาณ 1,000 ครั้งเนี่ยเท่ากับ1 วันของเรา So, yeah, 1,000 ages means it's one age is these 4 ages taken together, the Satya Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, Kali Yuga. That is one Divya Yuga. And so in one day of Brahma, you have 1,000 times these 4 ages. You have 1,000 Kali Yugas in one day of Brahma. 1 วันของพระพรหมก็คือ4 ยุคเนี้ย4 ยุคนี้ผ่านไป 1,000 ครั้งเท่ากับ1 วันของพระพรหม And you have 1,000 Satya Yugas, 1,000 Treta Yugas, 1,000 Dwapara. It's all there in one day of Brahma. เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสัตยยุค 1,000 ครั้งกาลียุค 1,000 ครั้งผ่านไปเนี่ยจะเท่ากับ1 วันของพระพรหม And so the time of one night of Brahma is the same as one day. แล้วก็1 คืนของพระพรหมเนี่ยก็เท่ากับ1 วัน So the days and the nights add up and becomes months and years, and Lord Brahma lives for 100 years. แล้วก็รวมกันเป็น1 วันของพระพรหมกับ1 คืนของพระพรหมรวมกันแล้วก็เป็น1 วันของพระพรหมเป็น1 เดือนของพระพรหมผ่านไปพระพรหมมีอายุขัย100 ปี So you can understand the duration of the life of Brahma is very, very long. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าอายุขัยของพระพรหมเนี่ยมีระยะเวลาที่ยาวมาก But still, at the end of this life, then there's an annihilation. Everything is destroyed. All the universe is vanished. เราก็ต้องเข้าใจว่าหลังจากครบวัน 100 ปีของพระพรหมแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นการทำลายล้างไปหมดทุกอย่าง So even you go to the top planet in the universe, Lord Brahma, that there also it gets destroyed at the end of Brahma's life. เพราะฉะนั้นแม้แต่ดาวเคราะห์ที่อยู่เบื้องสูงของพระพรหมก็แล้วที่อยู่เหนือกว่าโลกเราก็แล้วแต่ดาวเคราะห์ทุกดวงเนี่ยก็จะมีการทำลายล้างแบบนี้หมด So there are different living beings on different planets. Some living beings are on the planet of the sun, and some are on the planet of the moon. แต่สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะอยู่ต่างกันมันก็จะมีบางสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกของพระจันทร์บางสิ่งมีชีวิตก็จะอยู่บนโลกของพระอาทิตย์ And this planet Earth is called the planet of death. This is the planet where everybody dies.
แล้วก็โลกของเราเนี่ยชื่อโลกแห่งความตายเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันทุกคนคือจบลงกับความตาย And then in the lower, there's lower planets also, different demons and so on, and they're all in the lower planets of the universe. แล้วก็มีพวกเหล่ามารอะไรอย่างนี้ที่อาศัยอยู่แต่พวกเขาเนี่ยสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะอาศัยอยู่ในโลกที่ต่ำกว่า So at the end of the day of Brahma, all these different lower planets, they all get merged into the water of devastation. There's water at the bottom of the universe, and they all get washed into the water of the universe to get destroyed. One day of Brahma, right? Yes, at the end of one day of Brahma. Okay. และเมื่อ1 วันของพระพรหมผ่านไปเนี่ยทุกอย่างเนี่ยทุกโลกทุกใบก็จะมีการทำลายล้างหมายว่าก็เป็นการสิ้นของโลกของจักรวาลเนี่ยก็จะเป็นมีการทำลายล้างทั้งหมดทุกอย่างก็จะจมไปในน้ำ And they remain there for one night. They wait for the night of Brahma to end, and when the night of Brahma is over, then the day comes, and then again they're created again. ก็จะไปพักจมอยู่ในน้ำก็จะไปพักแบบนี้อยู่ประมาณ1 คืนของพระพรหมทุกอย่างก็จะเงียบนิ่งหลังจากนั้นพอคืน1ของพระพรหมผ่านไปเช้าวันใหม่ก็ทุกอย่างปรากฏการณ์ก็เกิดขึ้นมา So when the night of Brahma comes, all the living beings they go into they don't have a body, they're not manifest anymore. แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ได้รับการหลุดพ้นนะคือเขาก็จะไม่มีร่างในตอนนั้น But spiritually, because the soul can never be killed, so spiritually they still exist. แต่ว่าเขาเนี่ยจะยังคงมีชีวิตอยู่เพราะว่าดวงวิญญาณเนี่ยเป็นอมตะที่มีชีวิตอยู่ตลอดกาล So no living entity remains alive during the night of Brahma. เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนเนี่ยที่จะแบบว่าตื่นในตอนช่วงกลางคืนของพระพรหม But spiritually they're still alive. They just don't have a body anymore. แต่ว่าในมุมมองของทางทิพย์เนี่ยคือเขายังมีชีวิตอยู่แต่เขาแค่แบบว่าไม่ได้แบบอย่างนั้น And then there's another time at the end of Brahma's life when the whole universe is destroyed. แล้วก็มีอีกตอนหนึ่งในช่วงอายุของพระพรหมที่ทั้งจักรวาลนี้เนี่ยถูกทำลาย And at the end of Brahma's life, that's when Mahavishnu breathes in and all the universes enter into the body of Mahavishnu. และตอนช่วงอายุของพระพรหมครบ100 ปีแล้วเนี่ยในช่วงตอนนั้นคือมหาวิษณุเนี่ยจะหายใจเข้าแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะเข้าไปในร่างของมหาวิษณุ And then when Mahavishnu breathes out again, that's when the next creation will take place. และตอนที่มหาวิษณุเนี่ยจะหายใจออกแล้วก็จะทำให้ปรากฏการณ์ทั้งหมดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา So this is the nature of the material world. There's always creation and annihilation, and then creation and then annihilation. อันนี้คือเป็นปรากฏการณ์ทางจักรวาลวัตถุก็คือมีการสร้างอย่างนี้มีการล้างแล้วก็มีการสร้างมาใหม่ขึ้นเรื่อยๆ But there are other planets which never get... There's another region, the spiritual world, there's no destruction. Everything is eternally existing. แต่ว่ามีดาวเคราะห์ที่สูงกว่านั้นก็คือดาวเคราะห์ที่เป็นโลกทิพย์นั่นเองที่นั่นเนี่ยจะไม่มีการทำลายล้างจะมีอยู่นิรันดร And there are many, many spiritual planets in the spiritual world. แล้วก็มีโลกทิพย์เยอะแยะมากมายที่มีดาวเคราะห์ทิพย์เยอะแยะมากมายที่โลกทิพย์ And all these planets in the spiritual world, they exist forever. They never get destroyed. แล้วก็ดาวเคราะห์ทิพย์ที่อยู่บนโลกทิพย์ทั้งหลายเนี่ยคือไม่มีการถูกทำลายคือมีอยู่
นิรันดร But in the material world, at the end of Brahma's life, everything gets destroyed. แต่ว่าในโลกวัตถุนี้เนี่ยในช่วงในวันครบรอบ100หมดอายุขัยของพระพรหมเนี่ยทุกอย่างก็จะถูกทำลายล้าง There are many universes in the material world, and each of them has a Brahma. There's a Brahma in each universe. แล้วก็มีจักรวาลเยอะแยะมากมายของโลกวัตถุแล้วก็ในทุกจักรวาลเนี่ยก็จะมีพระพรหมแต่ละองค์ So the Brahma is, he's just this material world is like 1/4 compared to the spiritual world, which is 3/4. If we compare the spiritual world to the material world is make 1/4 and the spiritual world is 3/4. ถ้าเราเปรียบเทียบโลกวัตถุกับโลกทิพย์เนี่ย3/4ของพลังงานแห่งองค์จักรวาลเป็นเพียงพลังงานบางส่วนก็คือเราเนี่ยเป็น1/4 So the material world is called ekapad vibhuti, and the spiritual world is called tripad vibhuti, because the spiritual world is 3 times the material world. Material world is 1/4, and spiritual world is 3/4. So, ekapad vibhuti and tripad vibhuti. ทรีปัดวิบุติก็คือเศษ3/4คือเป็นในพื้นที่ของโลกทิพย์ So the spiritual world is tripad vibhuti, 3/4 of Krishna's energy. โลกทิพย์เนี่ยคือทรีปัดแปลว่า3/4 So this is the superior energy. คือพลังงานที่สูงกว่า And Lord Krishna lives in the spiritual world. His residence, his eternal abode is in the spiritual world. แล้วก็คริชนาเนี่ยทรงประทับอยู่ที่นั่นเพราะว่าที่นั่นเนี่ยคือโลกของพระองค์ If we want to go and see him, we have to have pure devotion. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะไปหาพระองค์ที่นั่นเนี่ยเราจะต้องมีการวิตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ We cannot go just simply by being a great scholar of knowledge, by being a big jnani. เราไม่สามารถไปแค่จากโดยการที่เราเนี่ยเป็นญาณีผู้ยิ่ง Or you may be a mystic yogi. That's also no qualification to see Krishna. อันนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเรามีคุณสมบัติที่จะเจอคริชนา And the karmis also want to enjoy the material world. They cannot go to see Krishna. แล้วก็คาร์มีก็เหมือนกันคาร์มีเนี่ยอยากจะมีความสุขกับการสนองประสาทสัมผัสทางโลกวัตถุนี้อยู่เขาก็ไปหาคริชนาไม่ได้ The karmis, they want to enjoy the material world so they can go up to the heavenly planets. They can go up to Swarga Loka and they can live there, or they can go to the sun or the moon. These are heavenly planets and they can enjoy there. เพราะฉะนั้นพวกญาณีเนี่ยพวกที่ปฏิบัติพวกนี้เนี่ยคือเขาก็จะได้ไปมีความสุขกับโลกที่สูงกว่า And there are planets above the heavenly planets. There's planets up in the top of the universe called Mahaloka and Tapaloka and Brahmaloka. แล้วก็มีดาวเคราะห์ที่สูงกว่าที่เราเรียกว่ามหาโลกาทัปปโลกาแล้วก็บรหมโลกา So the jnanis and the yogis, they can go to these higher planets in the universe. เพราะฉะนั้นพวกญาณีแล้วก็พวกโยคีเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะไปยังโลกที่สูงกว่าเรานี้ได้ And if they actually become devotees, if they get devotional service, then they can become qualified to enter into the spiritual world.
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีคุณสมบัติมากพอแล้วพัฒนาตนเองขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะสามารถพัฒนาตนเองจนไปถึงดาวเคราะห์ทิพย์ได้ Some of them who go to higher planets, they may be impersonalists and they can go into the Brahmajyoti, they can go into the Brahman. แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะพัฒนาจนไปถึงท้องฟ้าทิพย์ที่เรียกว่าบรมานหรือว่า Brahmajyoti. But the devotees, they go to the Vaikuntha planets. แต่ว่าสาวกเนี่ยเขาจะไปที่โลกไวคุนธะ But in order to go into Vaikuntha planets, they have to be devotees. They have to be trained in devotional service. ในการที่จะไปโลกไวคุนธะหรือว่าดาวเคราะห์ทิพย์ไวคุนธะได้เนี่ยเขาจะต้องฝึกปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เขาจะต้องเป็นสาวก Well, we have to be trained how to serve Kṛṣṇa. ต้องได้รับการฝึกอบรมว่าจะรับใช้คริชนาได้อย่างไร If we're not trained, we won't know how to serve Kṛṣṇa. ถ้าเราไม่ได้รับการอบรมเนี่ยเราไม่ได้รับการฝึกฝนเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะรับใช้คริชนาได้อย่างไร If we go to the spiritual world, they will want us to do some service. แต่เมื่อเราไปที่โลกทิพย์เนี่ยก็เราก็จะมีหน้าที่ในการปฏิบัติการรับใช้คริชนา So we have to be trained to know how to serve Kṛṣṇa. เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องฝึกปฏิบัติในการรับใช้คริชนาตั้งแต่เราอยู่ที่ Somebody will cook for Kṛṣṇa, somebody will make a flower garland for Kṛṣṇa. บางคนอาจจะทำกับข้าวให้คริชนาบางคนอาจจะทำพวกมาลัยให้คริชนา And somebody will sing and dance for Kṛṣṇa. บางคนอาจจะร้องเพลงแล้วก็เต้นเพื่อคริชนา Someone will help to dress Kṛṣṇa. บางคนอาจจะช่วยคริชนาใส่เสื้อผ้า There are many services to do in the spiritual world. และมีการรับใช้ให้ทำเนี่ยเยอะแยะมากมายที่โลกทิพย์ So, if you want to go back to Godhead, you want to go back home, back to Godhead, you have to be willing to do service. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะกลับไปหาคริชนากลับไปที่โลกทิพย์เนี่ยเราจะต้องมีความอยากที่จะปฏิบัติการรับใช้ We cannot say, oh, I just want to go back to Godhead, I don't want to do service. We have to serve. เราแค่บอกว่าฉันน่าอยากจะไปโลกทิพย์แต่ว่าไม่อยากจะทำการรับใช้อะไรเลยแบบนั้นไม่ได้ So we practice serving Kṛṣṇa here. Just like maybe you serve the deities, you dress the deities. เพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะรับใช้คริชนาที่นี่ตัวอย่างเช่นการรับใช้พระปฏิมา We want to practice using our senses for the service of Kṛṣṇa. เราต้องพยายามที่จะใช้ประสาทสัมผัสของเราในการรับใช้คริชนา So Prabhupada continues in the purport. Prabhupada says, on the material planets, he said, everyone from Brahma, Lord Brahma, down to the tiny insect like the ant, they're all trying to enjoy the material nature. บอกว่าเสภาวานสอนอธิบายบอกว่าในดาวเคราะห์วัตถุทุกๆชีวิตจากพระพรหมลงไปถึงมดตัวเล็กๆเนี่ยก็พยายามที่จะมีความสุขกับโลกวัตถุนี้ Srila Prabhupada said, this is the material disease. ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าโรคทางวัตถุ We are thinking there's so many other... The real disease, we are thinking this world is for my enjoyment. โรคที่เราเป็นเนี่ยคือโรคที่เราคิดว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยมีขึ้นมาหรือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสุขของเรา But it's not for my enjoyment. It belongs to Kṛṣṇa. It's for his enjoyment. แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อความสุขของเราแต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสุขของคริชนาต่างหาก But we've forgotten Kṛṣṇa. We're only thinking about our own self. แต่ว่าเราเนี่ยลืมคริชนาและเราเนี่ยคิดถึงแต่ตัวเราเอง
So Prabhupada says, so long as we have this disease, forgetting Kṛṣṇa, this is a disease. So long as we have that disease, we have to stay in the material world. แล้วท่านเจ้าพระบาทก็อธิบายต่อบอกว่าตราบใดที่เรายังมีโรควัตถุชนิดนี้อยู่เนี่ยเราจะต้องอยู่ในโลกวัตถุนี้เนี่ยไปเรื่อยๆ And we have to change the body again and again. แล้วเราก็ต้องผ่านกระบวนการเปลี่ยนร่างเนี่ยไปเรื่อยๆเปลี่ยนร่างกายไปเรื่อยๆ Sometimes we're a man, sometimes we're an animal, sometimes we're a demigod. บางครั้งเราจะเป็นมนุษย์บางครั้งเราเป็นเทวดาบางครั้งเราเป็นสัตว์ Sometimes we don't have a body. Sometimes it's the night of Brahma or the end of Brahma's life. We don't have a body. บางครั้งเนี่ยเราไม่มีร่างเลยเพราะมันเป็นตอนกลางคืนของพระพรหมเราก็จะไม่มีร่างหรือว่าพระพรหมอายุครบ100เราก็ไม่มีร่างไปสักพักหนึ่ง And that it takes a long time for the night to pass, or it takes a long time after the death of one Brahma before there's another Brahma. แล้วก็ต้องเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากในตอนกว่าจะพระพรหม1 องค์จบแล้วก็มาพระพรหมอีก1 องค์ So we want to get out of the material world. We want to stop this taking birth and dying. แล้วเราเนี่ยอยากจะออกไปจากโลกวัตถุนี้เราอยากจะออกไปจากวัฏจักรแห่งการเกิดและตายซ้ำซาก Old age is not very nice. ความแก่ชราเนี่ยมันไม่ได้ดี And disease is not very nice. โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีอะไร Nobody enjoys these things. ไม่มีใครมีความสุขจากการได้รับสิ่งเหล่านี้ You get disease, or they give you all the medicine, or they stick needles, they give you injections, so many things they do to you. โรคภัยไข้เจ็บเป็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องกินยาหลายเม็ดมากแล้วก็ต้องโดนเข็มทิ่มฉีดยาเยอะๆ So we have to go to get away from these things. We have to go to the spiritual planets. ถ้าเราจะต้องออกห่างจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็พัฒนาตนเองให้ไปถึงโลกทิพย์ดาวเคราะห์ทิพย์ In the spiritual world, we'll get the association of Lord Kṛṣṇa. ที่โลกทิพย์เนี่ยเราจะได้พบหาสมาคมกับพระองค์เจ้าคริชนา Or you may be the associate with Lord Narayan, who's the expansion from Kṛṣṇa. หรือว่าเราอาจจะได้พบเจอกับพระนารายณ์ผู้ที่เป็นภาคแบ่งแยกของคริชนา So all of the different planets in the spiritual world, they're all in every planet and in the spiritual world, the Lord is there in a different form. ในโลกทิพย์เนี่ยคือจะมีองค์พระวานอยู่ในรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป There's so many different planets and there's so many different forms of Kṛṣṇa. แล้วก็มีจักรวาลเยอะแยะมากมายแล้วก็มีรูปลักษณ์ของคริชนาที่เยอะแยะมาก Kṛṣṇa is Ananta Rup. He has many forms. คริชนาเนี่ยชื่อว่าอนันตรูปซึ่งหมายถึงมีรูปลักษณ์อันไร้ขีดจำกัด And all of these forms are eternal. รูปลักษณ์ทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นทิพย์ทั้งหมด And if we go to the spiritual world, we will also have an eternal form. แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ไปยังดาวเคราะห์ทิพย์เนี่ยเราก็จะมีรูปลักษณ์ทิพย์เหมือนกัน Okay, so we'll stop there. โอเคเราจะหยุดบรรยายเพียงแค่นี้นะคะ Are there any questions today? มีคำถามไหมคะแต่มีคำถามยกมือได้ Here's a question. Yes. Bhakta? Yes, Gurmanj. Bhakta Kittikon เชิญเลยค่ะ Bhakta Kittikon. Hare Krishna, Guru Maharaj. Dandavat Pranam, please accept my humble obeisances. All glorious
ปูชีลาปะปูปาดะฮาเลคริสนาครับมาตาจี Krishna ค่ะ ผมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพระรุดดะครับผมอยากทราบถึงหน้าที่ของพระรุดดะทั้ง11องค์ในช่วงทำลายล้างจักรวาลครับและมีข้อสงสัยว่ารุดดะทั้ง11องค์มาจากองค์พระศิวะที่สถิตอยู่บนไกรลาศที่อยู่เหนือโลกวัตถุใช่ไหมครับอยากให้คุณลุงมหาราชอธิบายตรงนี้ครับฮาริคิส He is asking, he wants to know more about the 11 Rudras, that what is their duty and what they do, and are they from Lord Shiva, from Kailas, or which Shiva they come from, like that. Well, you can read for yourself in the Srimad Bhagavatam. That's described about the creation of the Rudras, that they come from Lord Brahma. สามารถอ่านเกี่ยวกับรูดระเนี่ยเพิ่มเติมได้ที่หนังสือสรีมัดบากวตัมนะคะซึ่งจะอธิบายไว้ว่าความจริงรูดระเหล่านี้เนี่ยจะมาจากพระพรหม Yeah, you know the pastime that Lord Brahma created the 4 Kumaras, and he wanted the 4 Kumaras to help him to procreate the offspring to fill up the universe. ก็คือพระพรหมเนี่ยจะสร้างตอนแรกเลยจะสร้าง4กุมารขึ้นมาแล้วก็ให้4กุมารนี้เนี่ยช่วยในการที่จะขยายเผ่าพันธุ์หรือสร้างมันเพิ่มมัน But the 4 Kumaras told Lord Brahma that we don't want to do that. We don't want to get married. We don't want to have a family. We're just going to stay young. We're going to stay young. We're going to keep this child's body. And they appear like little children. แล้วก็แต่ว่าปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยพอได้อย่างนี้มาเขาจะบอกว่าไม่อยากจะโตแล้วพวกเราอยากจะเป็นเด็กตลอดไปขออยู่ในร่างเด็กตลอดไปดีกว่า And they're the oldest in the universe after Lord Brahma. They're the oldest. They're the oldest sons of Brahma. But they look like little children and they don't grow old. ความจริงแล้วเนี่ยพวกเขา4คนนี้เนี่ยเป็นลูกคนแรกของพระพรหมที่แก่มากหมายถึงถ้าแบบว่านับถึงอายุคือแก่มากแต่ว่าจะอยู่ในร่างเด็กตลอด So when the 4 Kumaras told Lord Brahma that they didn't want to do that, Lord Brahma was a bit angry at them. แล้วตอนแรกที่เขาบอกว่าไม่อยากจะทำแบบนั้นเนี่ยพระพรหมเนี่ยรู้สึกโกรธ Lord Brahma is in charge of the mode of passion. He has to do creation in the universe. He's doing the secondary part of creation. แล้วพระพรหมเนี่ยคือมีหน้าที่ความรับผิดชอบในการพระพรหมเนี่ยคืออยู่ในระดับดูแลในระดับปัญหาก็คือจะสามารถช่วยในการสร้างแต่ว่าเป็นบุคคลที่2ที่ช่วยในการสร้าง And then but Lord Brahma, he tried to control his anger, but from he was not actually yelling or anything. He didn't start shouting or doing any bad thing, but within his mind he felt angry. He thought that these children, I created these 4 children, they don't want to help me, they don't want to help me in my service for the Lord. So he was angry at them. พระพรหมเนี่ยก็เลยรู้สึกโกรธที่ลูกเนี่ยสั่งได้ไม่ได้ดังใจก็คือตัวท่านคือกะไว้ว่าจะให้มาช่วยในการสร้างแต่ว่าลูกก็คือแบบไม่ได้แบบนั้นก็เลยรู้สึกโกรธภายในใจแต่ไม่ได้แสดงพฤติกรรมการโกรธอะไรออกมา So from out of his anger, from the forehead, Rudra came out. ด้วยความโกรธเนี่ยปรากฏว่าทำให้รุดระเนี่ยปรากฏออกมาจากหน้าผาก Yeah, this is the Rudra principle. There's a thing called the Rudra principle. I mean, sometimes we see anger in the material world in different forms.
แล้วก็หลักของรูดระเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ในโลกวัตถุในรูปแบบของความโกรธ Just like there was a great yogi called Durvasa Muni, he used to get angry sometimes. อย่างเช่นมีฤาษีท่านหนึ่งที่ชื่อว่าดุรวาสมุนีเนี่ยเกิดอาการโกรธบ้างในบางครั้ง So sometimes the great yogis, they get angry. พวกโยคีใหญ่ๆเนี่ยก็จะชอบโมโหในบางครั้ง And we see also anger in nature. Sometimes there's a big storm and there'll be a hurricane, a lot of wind. That is the anger principle. แล้วก็เราก็เห็นถึงความโกรธของบางทีโลกวัตถุเนี่ยธรรมชาติวัตถุโกรธแล้วก็มีพายุฝนมีแผ่นดินไหวภัยธรรมชาติเกิดขึ้น So this Rudra principle, this is a manifestation of the anger. อันนี้เนี่ยคือการปรากฏออกมาของความโกรธนั่นเองรูปแบบของความโกรธในแบบที่เราเห็นกันได้ So it's mentioned there are 11 Rudras, yes. ได้อธิบายไว้ถึงรูดราทั้ง11มีรูดรา11องค์แบบ So they give some trouble in the universe. ก็จะให้ก่อความก่อกวนเนี่ยให้กับโลก So to stop them giving trouble, they go to the mountains and they sit and do meditation. แล้วก็เพื่อหยุดความอย่างนี้ของเขาได้เนี่ยหยุดความโกรธของเขาได้เนี่ยก็คือให้เขาไปนั่งสมาธิที่ภูเขา I'm not sure of the activities of each of them. ไม่แน่ใจเกี่ยวกับกิจกรรมของแต่ละองค์นะคะว่าแต่ละองค์เนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง But you can read the 3rd canto of the Srimad Bhagavatam. ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถอ่านจากในส่วนของภาคที่3ของสรีมดบากตัมได้นะคะจะอธิบายถึง Where Lord Shiva, where Rudra appears, the appearance of Rudra. เป็นการเป็นในส่วนของการปรากฏของรูดรา Lord Shiva is a great soul. พระศิวะเนี่ยเป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ He is active in all phases of the creation. แล้วก็ท่านเนี่ยมีการปรากฏอยู่ในทุกส่วนของปรากฏการณ์ At the beginning of the creation, he helps. He carries the glance of Mahavishnu. แล้วก็ตอนแรกเลยท่านช่วยมหาวิษณุ Mahavishnu impregnates all the living entities into the material nature at the time of the beginning of the creation. ตอนแรกเนี่ยพระวิษณุเนี่ยทำให้ธรรมชาติวัตถุเนี่ยตั้งครรภ์ Right? We said that the living entities are unmanifest. They don't have a body. They don't have a gross body. They're all unmanifest. But Mahavishnu, because they're all in the body of Mahavishnu, so when the creation begins, Mahavishnu impregnates them, the living entities, by his glance, and they enter into each universe. คือตอนแรกเนี่ยมหาวิษณุเนี่ยคือการชำเลืองมองจากการชำเลืองมองของพระองค์เนี่ยทำให้ธรรมชาติวัตถุเนี่ยตั้งครรภ์พอธรรมชาติวัตถุตั้งครรภ์เนี่ยธรรมชาติวัตถุก็ไปในที่ต่างๆแล้วก็มีผลผลิต So Lord Shiva, he helps at this time. He carries the glance. He carries the glance of the Lord containing all these living entities, and he helps to impregnate them into each of the universes in the material world. แล้วก็ช่วยแล้วก็หลังจากตั้งครรภ์แล้วเนี่ยก็จะทำให้ก็จะเริ่มมีสิ่งที่ปรากฏออกมาจากเหล่านั้น
And then sometimes Lord Shiva also helps in the maintenance of the universe. แล้วก็พระศิวะเนี่ยก็จะช่วยในส่วนของการดำรงรักษา And Lord Shiva will sometimes kill a demon. Sometimes there will be some asura who's giving a lot of trouble in the universe, and Lord Shiva will come and kill him. แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะมีการสังหารมารซึ่งพระศิวะเนี่ยก็จะมาแล้วก็สังหารมารให้ในบางครั้ง So, of course, we know Lord Brahma is doing the creation and Lord Vishnu is maintaining, but Lord Shiva also helps in both these things, both in creation and in maintenance. เราก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้สร้างแล้วก็ผู้ดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยพระศิวะก็จะมาช่วยด้วยในบางหน้าที่ And Lord Shiva's main service comes at the time of the dissolution, at the end of the universe. แต่พระศิวะเนี่ยจะมาในตอนท้ายของปรากฏการณ์ก็คือตอนแบบว่าทำลายล้าง There will be a fire, and everything will be burned up, and then there will be a flood, and everything will be flooded, and all the universes will be destroyed, and everything will enter back into Mahavishnu. แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะทุกอย่างก็จะพอทำลายล้างเนี่ยแล้วทุกอย่างก็จะกลับไปคืนมหาวิชณุ So it comes from Mahavishnu and it goes back to Mahavishnu. มาจากมหาวิชณุแล้วก็กลับไปที่มหาวิชณุ And Lord Shiva, he has his own abode, Kailash. It's between the material world and the spiritual world. แล้วก็พระศิวะก็จะไปที่ไกลาสของท่านคืออยู่ระหว่างโลกทิพย์กับโลกวัตถุ And the Buddhists, they also go there, to that place of Lord Shiva. แล้วก็แม้แต่ชาวศาสนาพุทธเนี่ยก็จะไปที่สถานที่นั้นของพระศิวะ The Buddhists cannot enter into the spiritual world. เพราะบุดดิสต์เนี่ยไม่สามารถเข้าไปในโลกทิพย์ได้ And the followers of Lord Shiva, they also don't enter into the spiritual world. แล้วแม้แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามสาวกของพระศิวะก็เหมือนกันก็จะไม่ได้ไปในส่วนของโลกทิพย์ But there are some followers of Lord Shiva who are devotees, and they are Vaishnavas, so they go to the spiritual world. แล้วก็มีสาวกของพระศิวะที่เป็นไวชนาวะเนี่ยสาวประเภทนั้นเนี่ยจะได้ไปโลกทิพย์ Lord Shiva has his own sampradaya. พระศิวะเนี่ยมีสัมปรายะเป็นของตัวเอง Just like Brahma has a sampradaya, and the 4 Kumaras have a sampradaya, and Lakshmi has a sampradaya, so Lord Shiva also has a sampradaya. เหมือนกันกับสัมปรายะของพระพรหมของพระแม่ลักษมีแล้วก็มีของพระศิวะเช่นกัน So there are 4 Vaishnava sampradayas. เพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมด4สายด้วยกันในไวชนาวสัมปรายะ Just like television, you have different channels. You watch something, if you have satellite TV, you can watch one channel, you can watch sports on another channel, you can listen to the news on another channel, it will be music. แล้วก็จะมีในส่วนของเหมือนกับช่องโทรทัศน์ที่เราสามารถเห็นได้ก็จะสามารถเลือกช่องนี้ได้เพื่อดูนี้แล้วก็เลือกช่องนี้ได้เพื่อดูนี้ So there are 4 different sampradayas, 4 different channels. We are connected in the Brahma sampradaya. แล้วก็จะมีสัมปรายะที่แตกต่างกันแบบนี้เหมือนกันของเราก็จะมีสัมปรายะที่เราเนี่ยเชื่อมอยู่ที่แตกต่างกัน But there are some people who are followers of Lord Shiva and they are Vaishnavas. They want to serve the Supreme Lord, and they serve the Supreme Lord Kṛṣṇa or Vishnu. ก็คือการรับใช้จุดมุ่งหมายเลยก็คือการรับใช้
พระวิษณุหรือ But most followers of Lord Shiva, they worship Shiva for material desires. แต่ว่าสาวกส่วนใหญ่ของพระศิวะแล้วเนี่ยคือเขาจะบูชาพระศิวะเพื่อความต้องการทางโลกวัตถุ They just want to satisfy their material desires. คืออยากจะสนองความต้องการทางวัตถุแค่นั้น So sometimes we can see that the followers of Lord Shiva, they're materially opulent. เราสามารถเห็นได้ว่าสาวกของพระศิวะเนี่ยอาจจะมีความมั่งคั่งเยอะมาก Yeah, the followers of Lord Shiva, they are often very rich, and materially they appear to be successful. แล้วก็เราพระศิวะเนี่ยมีประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรเงี้ยอาจจะเยอะ But they're also angry, they're lusty, they're greedy, they have a lot of bad qualities. They're not peaceful, they're not happy. แล้วก็เขาจะไม่มีความสุขไม่มีความสงบสุข But those who are devotees of Lord Kṛṣṇa or Lord Vishnu, they may not be so materially opulent, but they're happy, they're peaceful, they're satisfied. สาวกของพระวิษณุเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้มีความมั่งคั่งอะไรมากมายนักแต่ว่าเขาเนี่ยจะมีความสงบสุขของจิตใจจะมีความสุขภายในใจ And they know at the end of life they're going back to Godhead. They're going to the spiritual world. แต่เขารู้ว่าในจุดสุดท้ายของชีวิตเนี่ยคือเขาจะได้ไปที่โลกทิพย์ But the devotees of Lord Shiva, we don't know where they're going to go. They may go to Lord Shiva's planet, or they may simply take birth again in the material world. แต่ว่าสาวกของโลกวัตถุเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเขาจะอยู่ที่โลกวัตถุนี้หรือเขาจะไปที่โลกทิพย์หรือเขาจะไปที่ไหนเราไม่รู้เลย Lord Shiva has two kinds of mercies. There's his cheating mercy and his real mercy. พระศิวะมีพระเมตตาสองประเภทหนึ่งก็คือแบบว่าโกงพระเมตตาแบบโกงหรือว่าพระเมตตาแบบจริงจัง His real mercy is to give you love of Godhead, love of Kṛṣṇa. But his cheating mercy is when he gives you your material desire. ความพระเมตตาที่แท้จริงก็คือการที่พระศิวะให้พรหรือให้พระเมตตาจนเราเนี่ยจนได้มาเป็นจนได้กฤษณาได้ความรักกฤษณาแต่ว่าแบบโกงเนี่ยก็คือการที่เราได้ความสุขเกษมสำราญทางโลกวัตถุเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ Okay, Shaya has a question. What is Shaya's question? Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances or glory to Srila Prabhupada. My questions relate from Bhakta Kirtikon. And we know about Lord Shiva is a Mahajan. So I confused about he lives at the Kailash world. There is beyond the material world and during under spiritual world. So how about qualification of Lord Shiva about he is beyond material nature or not, Guru Maharaj? Well, yes, we can understand. Lord Shiva is, we say, he's not like an ordinary jiva in the material world. Lord Shiva is close to God. We say Vishnu is like milk and Lord Shiva is like yogurt. So Vishnu can become Shiva, but Lord Shiva never becomes Vishnu. ก็ให้คำตอบไว้นะคะว่าต่างกันก็คือพระศิวะกับพระวิษณุเนี่ยเหมือนกับ
ตัวอย่างของนมแล้วก็เนยนมเนี่ยเป็นเนยได้แต่เนยไม่สามารถโยเกิร์ตก็คือเป็นโยเกิร์ตได้แต่โยเกิร์ตเนี่ยไม่สามารถเป็นนมได้ So Lord Shiva, as you said, he's a Mahajan. He's one of the 12 Mahajans. We are supposed to follow the Mahajans. So what is the pastime? What is the activities of Lord Shiva? He's actually always remembering the Supreme Lord. He takes the water of the Ganges on his head. The hair of Lord Shiva is always wet with the water of the Ganges. And that water of the Ganges is the water which has washed the lotus feet of the Lord. แล้วก็พระศิวะเนี่ยอย่างที่พี่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นหนึ่งในมหายานก็คือสาวกผู้ยิ่งใหญ่สาวกผู้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็คือบนศีรษะของพระศิวะเนี่ยผมพระศิวะจะเปียกอยู่ตลอดเพราะอะไรเพราะมีแม่น้ำคงคาอยู่ข้างบนแม่น้ำคงคามาจากไหนมาจากการล้างเท้าของพระวิษณุนั่นเองWhen the demigods and the demons were churning the ocean of milk to get the nectar of immortality, at that time, at one point they produced poison, and the whole ocean of nectar became full of poison, and they had to ask Lord Shiva to drink all the poison. So Lord Shiva came and he drank it all, and that's how he got the name Nilachala, Nilakanta, blue throat. แล้วก็มีตอนนึงเนี่ยตอนที่พระศิวะเนี่ยตอนที่เราเทวดาเนี่ยเขาจะเจิงเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ภาษาไทยที่เขาจะเจิงภูเขาแล้วเสร็จนี้ก็จากนั้นก็จะมียาพิษออกมายาพิษนั้นไม่มีใครจะดื่มกินได้ก็เลยให้พระศิวะไปดื่มกินแต่พระศิวะก็ดื่มไว้อยู่แค่ตรงคอจนได้ชื่อชนิดพิเศษมาว่านีลาไอ้นีลาWhen Lord Shiva was drinking the nectar, when he was drinking the poison, he dropped a little bit, you know. He was taking it in his hands to drink it, and a few drops fell from his hands, and it fell on the ground. And that's how we've got creatures like poison snakes and scorpions, that they took that poison which was dropped by Lord Shiva, and they carry that poison with them even today, and they bite us. They inject us with their poison. แล้วก็อันนี้เนี่ยก็บอกถึงแล้วก็เศษที่เหลือมาจากนั้นเนี่ยก็คือเวลาพระศิวะดื่มกินเนี่ยมันก็มีหยดลงมาและสิ่งที่หยดลงมาเนี่ยมันก็กลายเป็นในรูปแบบของยาพิษหรือแมลงที่มันมีพิษเยอะๆเนี่ยก็มาจากสิ่งนั้น So we can understand how merciful Lord Shiva is, that he drank all the poison for the benefit of all the demigods and the demons. เราก็เห็นได้อันนี้เนี่ยพระศิวะก็ทรงช่วยทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเราเทวดา So this is showing the Vaishnava nature of Lord Shiva, that he's very compassionate when he sees other people suffering. อันนี้เป็นธรรมชาติของไวชนวะก็คือจะมีพระเมตตามากเวลาเห็นดวงวิญญาณอื่นเนี่ยได้รับความทุกข์ He tries to help them. แล้วก็จะพยายามช่วย So we should follow in the footsteps of the great souls like Lord Shiva. We should also be compassionate and try to help the fallen souls, try to deliver them. แต่เราก็ควรที่จะเจริญรอยตามพระบาทของพระศิวะแล้วก็เราต้องพยายามช่วยสิ่งมีชีวิตอื่นๆ That's why we chant Hare Kṛṣṇa and we distribute prasadam and we try to give mercy everywhere to deliver the fallen souls. เพราะฉะนั้นแล้วเราก็พยายามที่จะช่วยทุกคนว่าเราให้พระนามกับเขาให้ประสาดัมแจกจ่ายประสาดัมให้กับทุกคน So we see also in Srimad Bhagavatam, Lord Shiva giving mercy and teaching. There's a song of Lord Shiva and
how this song glorifying the Supreme Lord can deliver the living entities from conditioned life. ก็มีบทเพลงด้วยที่ได้กล่าวสรรเสริญไว้ว่าพระศิวะช่วยสิ่งมีชีวิตเนี่ยให้ออกไปจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างไร So Lord Shiva is easily pleased, but he is also easily angered. พระศิวะเนี่ยใจดีในการที่จะแบบว่าทรงแบบว่าพึงพอใจได้เร็วมากแล้วก็ทรงโมโหได้เร็วมาก You have to be very careful if you approach Lord Shiva. เราต้องมีความระมัดระวังถ้าเกิดเราจะเข้าหาพระศิวะ There was the one demon, Vrikasura. He wanted to get a blessing from Lord Shiva. So he did a lot of austerity, and he was cutting flesh off of his body to offer to Lord Shiva. But Lord Shiva was not appearing to give him a blessing. So he decided he would cut his own head off and offer it to Lord Shiva to get blessings. มีเรื่องราวของบิกราสุราอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็คือเขาเนี่ยเป็นสาวกของพระศิวะแล้วเขาก็ถวายพยายามตัดเนื้อตัวเองเนี่ยเป็นการถวายให้กับพระศิวะแต่พระศิวะยังไม่ปรากฏสักทีเขาก็เลยไม่ไหวแล้วต้องใช้วิธีสุดท้ายคือจะตัดหัวตัวเองถวาย So before he could cut his head off, Lord Shiva appeared to him. Because Lord Shiva is compassionate, he felt sorry for him. So Lord Shiva appeared in front of him and said, yes, what do you want? What blessing do you want? เสด็จในพระศิวะเนี่ยก็เลยสงสารแล้วก็รีบปรากฏแล้วก็บอกว่าเธออยากได้อะไรเธออยากได้พร So the demon said to Lord Shiva, I want the blessing that whenever I touch someone's head, their head will fall off. แล้วเขาบอกว่าอยากได้พรชนิดพิเศษที่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยไปเอามือสัมผัสไปที่หัวใครเนี่ยขอให้หัวคนนั้นลุก So Lord Shiva was very sorry. He felt very sorry. This is a very bad blessing to give someone. But Lord Shiva had to give the blessing to him. พระศิวะก็รู้สึกแย่มากบอกว่ามันเป็นพรที่แย่มากเลยที่เจ้าขอแต่ว่าไม่เป็นไรเจ้าขอมาแล้วค่ะก็ต้องให้ So then the demon tried to touch Lord Shiva's head. แล้วก็มาตัวนั้นบอกว่านายขอลองวิชาหน่อยขอลองจับศีรษะของพระศิวะหน่อย And the demon was running after Lord Shiva. Lord Shiva was running away. The demon says, come back, I want to touch your head. I want to put my hand on your head to make sure this blessing works. แล้วก็พระศิวะเขาก็จะมาตัวนี้ก็ปรากฏว่าไปไล่ตามพระศิวะบอกว่าขอหน่อยขอลองวิชาหน่อยเสร็จนี้พระศิวะก็ต้องวิ่งหนีก่อน So Lord Shiva was running, the demon was chasing him. And so then Lord Kṛṣṇa felt sorry for him. So because Lord Kṛṣṇa is, Lord Shiva is his devotee, so Kṛṣṇa is always kind to his devotee. So Kṛṣṇa came in disguise and he came to that demon. แต่เสร็จนี้พอพระศิวะเนี่ยต้องวิ่งหนีก็เลยกฤษณะก็เลยรู้สึกสงสารเพราะพระศิวะก็สาวกของพระองค์ก็เลยรู้สึกอยากจะช่วยก็เลยก็จะส่งไปช่วยเลยก็ไปเจอกันที่โลกสวรรค์เจอกันบนสวรรค์ And Lord Kṛṣṇa said to the demon, he said, what's wrong? Yeah, and the demon said, oh, I just want to touch Lord Shiva's head. He said he gave me the blessing, anybody's head will fall. I want to touch Lord Shiva's head. And Lord Kṛṣṇa said, oh, don't believe Lord Shiva. You know, Lord Shiva, he's been acting very funny these days. I don't think it's true. He's tricked you. You can try for yourself. Put your hand on your own head. You'll see. แต่เสร็จนี้กฤษณะก็บอกว่าเจ้ากำลังวิ่งไปไหนอยู่ช้าก่อนเสร็จนี้เขาก็บอกข้าเนี่ยกำลังวิ่งตัดไล่พระศิวะอยู่อยากจะลองพรพิเศษที่พระศิวะเพิ่งมอบให้กับข้ามาบอกว่าจับของใครแล้วหัวคนนั้นจะหลุดออกเสร็จนี้กฤษณะก็จะบอกว่าโอ้ยเธอเนี่ยอย่าไปเชื่อพระศิวะให้มากเลยพระศิวะเนี่ยหลอกมาหลายคนแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้แหละให้พรไปไม่รู้พรได้พรจริงหรือเปล่าไหนเธอลองดูสิลองจับหัวตัวเองดูสิ
So the demon thought, oh, Lord Shiva tricked me. Oh no. And he put his hand on his head and his head fell off. แล้วแสดงเขาบอกว่าจริงเหรอเนี่ยพระศิวะหลอกฉันเหรอเนี่ยโหพระศิวะหลอกฉันได้ไงแล้วก็เอามือสัมผัสที่หัวตัวเองปรากฏหัวหลุด In this way, Lord Kṛṣṇa saved the life of Lord Shiva. และในลักษณะนี้เนี่ยคือพระกฤษณะเนี่ยก็ทรงช่วยชีวิตของพระศิวะไว้ So sometimes Lord Shiva gives blessings which cause him trouble. เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยพระศิวะคือเป็นให้พรก็คือให้ไปเลยซึ่งบางครั้งพรนั้นเนี่ยมันกลับมาให้ความยากลำบากกับตัวเองก็มี So these demons, they come to Lord Shiva, just like Ravan, he got blessings also from Lord Shiva. เหมือนกับราวณะก็ได้พรพระศิวะ Lord Rama had to come and kill him. แล้วพระพรหมเนี่ยต้องพระรามเนี่ยต้องมาเพื่อที่จะสังหาร All right. Understand, Shaya? Yes? Yes, Guru Maharaj, very nice explanation. Wonderful story. Thank you very much, Guru Maharaj. It's in the Kṛṣṇa book. You read the Kṛṣṇa book, the story is there. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so we'll stop here now. Thank you, Archana, for your translation. And thank the other devotees also translating. We have Nepali translation going on and also Chinese translation. So thank all the devotees. Thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki. Yes. I will go back to Vrinda ki. Hare Krishna.